Алап чандала илмелле. Вон Амалда сүйеле турса бака, бурда кымдыма бай. Эдигене. Сүйеле турса. Атында трактор күтү күтү. Павел. Подождите! Андрей, так кто будет вставать? Там воздуха много. Да, засосет потом. Он засасывает потихоньку. Сейчас полы, полы пуҫланать сезон. Тулдалар, что ли, как если мы чавр. Акаре. Кайман ба? Yalla Japonya sen gibi. Gittim da.